Hinkhe khajani mare tei kichingsong, khoroksa teacher wngwi bahai khe student no amswk khe bui man, aboni bagwi ang tini in video no ma swnamkha. Norok hinkhe bayapsong in video no puilani simi paithak jora kaham khe naidi tei buji mannai. Bujaknaini mung wngkha student Oporno Reang, age wngkha 6 year, student, village wngkha Sunarampara. O student no bunai wngkha headmaster Mister Binoy Chakma. School wngkha Depasara SB School, 75, Unakoti district. Hinkhe bayapsong norokno comment khai sadi, omo hai teacher eba omo hai master rokno tamo khainani uchit? Student no amswk khe bui tonimani. Chwng tabukni simi nukya, chwng kwbangma jaga no nugwi phaio. Teacher wngwi student no belai kheno buo tei belai kheno saknaiya rok wngwi phaimani. Hinkhe bayapsong norok bo kaham kheno nugwi tongkha na screen o, video ni screen o. 6 year ni chwrai no, student no bahai khe amswk khe bui man headmaster wngwi. Hinkhe khajani mare tei kichingsong, mo video no belai kheno share khaidi, tamni hinkhe omo hai master rokni tongmung rokno kwbangma jaga o no bui nugwi manthung. Tai norok channel o kwtal phaikha hinkhe channel no subscribe khaiwi ganani bell icon no sinai all o press khaina di.